whaltua nei pō. O nei proklame o la tau mwhai atu o se awa onga lea mō tātou ngari uma o loo iai. I tonu o kālesia le Worship Center Worldwide. Ia maso se vaenga la wala nei lalanga te mō mai ai le nei whasalang. Tau mwhai lawa mai le whionga le atu o le suru le tātou vaenga le mamalama le tātou wala. Ia nei e mawhai o la manuia o ngari. Awa o le kālesia e whaulunga o mō ainga. O le leia la o ngā li o le maralosi fuina o ainga. O le maralosi o ainga. O le maralosi fuina e kālesia o le aiai. O le mele leipo. Ia whaafonga mai e sao o ngā whaapitua nei mo ngā li. A whaifoi o lu mafuta mai tatu a onga i le leipo ia tuai mata o fia. Ai maare la lua mai. Ia mai lua loto lua mawhawhau. Ai leanga lua mai a rai o me au le loto o e whawhine. Po lai po pole le ta pēle o ngā ua rai le me ai lunga. O po pole nā mea, se o mea nā e pēa la tau. Ai leia la whaarongo mai. Whaarongo mai la whionga le tua le lawa o atu o wā o taupu whitu tonu la wai whasenga o ngāli. Ia o lea la sosoni atu le upo le atua. Ia te olua i le leipo. Ia mai whaafitai fwoi sunga i whaafenga. I le whainga o se mawhitanga whaapitoa au ngāri i tonu o le kālesia. Ia whaafonga mai a lea la tātou taro. Ia nā mata lea la tātou awa onga mō ngāri i le whiawhi le atua. Mātou walau atu te whio mai. Ia oa oi mātou pōl nei. O le nei mawhitanga e whaapitoa mō mawhitanga mō ngāri. Uma lava lo iai le tane ma le whawhine. Ua whai la whengainga, ma ua osi la whengainga i o luma e ala le whaipoiponga. E tua whamona mole so le mai lo wanganga. Whamatala loto o iai mātou te malamala mai. Ina ia manuia ainga, malolosi ainga. Ina ia malolosi fo ila ue kālesia. Ia fo e le vi inga i ato e ono Iesu o mātou wala au tuai. Amene, ma amene, amene. Tala tusi mō mua o la whaitawina o le mō mua konito. O rona mta upo e sumo tasti e wha upo e tolu se o le wha upo e ono. O inane la whaitau mai eira whionga le tua, whaitau. Au te loto ina i au tau i loa. O le ulo tane te i tō tasi o ke viso lea. O le ulo lea mao le tane lea. A o le ulo o ke viso lea tua lea. Ai se tane e te talo pe perfeta malona ulu o au fiufitia. Ua whaalemi ngau ia i lona ulu. Ai se whawhine fo i te talo pe perfeta malona ulu e leo fiufitia. Ua whaalemi ngau ia i lona lava ulu. A wā o le mea e tasi lava lea. Ma le tafi o lona la ulu. A wā a leo fiufitia le whawhine ia sere ma malo na la ulu. Ai a whai o le mea maasisi ai o na sere ma mapeta. Ia o fiufitia lava ia. A wā i le te tau i le tane o na o fiufitia ia lona ulu. A wā o fōringo o ia i le atua, ma le vi i ai o ia, a o whine o ia le e vi i ai le tane. O tātou tusi o lua o le wheso o ta upo lima. A whaitawina whai upo losu ma tasi o losu ma wha, e wheso e lima, lua tasi lua wha whaitau. Ia usiu stai le tasi ma le matau i le atua, o utoko whine. Ia uto usiu stai a uto la matane, wha peo no usiu stai i le ri. A wā o le tane o le ulu ia o le awa, pe o ke miso fo i o le ulu ia o le kālesia, o ia fo i o le whaola o le tino o le nei. Whapea no si stai o le kālesia ia ke miso, ia whapea fo i whawhine ia la tōlawa tane, i mea o malawa. O le ale winga e ta ua i le upune i whamai o le tane o le ulu ia o le awa. O le ale no winga o le upu ulu. I le vaenga leo le whionga le atua. Pa mai o le winga le upu o le taitai. Po o le tangata le taitai ia uma le ainga i se mea le leia ima manui ai. Ia ma whapena o na ola ai le ainga seo manga saunga le mu ma le leima le fia. O le tane lafa mai o ia o le ulu o le ainga. O ia o le taitai. I tonu na la whionga le atua, o loo iei le whasino manga le atua i a tātou umala.
Nau te leo so na hola fo. Pe pule al tangata i le me ola ai, le ai. O lo tatu ola i ta i ala na mai e le atua i a tatou tau te ola ai, tatou fia i le olanga le nei. O a tatou na mai umai le atua, o ni mea lofa le atua, na ame o tatou mātua. Le ala tatou te tupu, tatou feola mai hai. O lo inga la le upu uru mai o ke wiso le uru le o le tane. Lo inga o tane umalawa. A fai o se tane o le tangata te wha longo ia Yesu. O lo taitai o Yesu. Le o taitai lo tamai atu oe. O taitai inga fai lo ainga. Sa uma ia Yesu le wala i taitai ai. Mai o ke wiso o le uru ia o le tane. A le tane o le uru le o le hawa. Whaafonga mai lau sunga o le tane o le uru le hawa. Whawhine uma na whaafonga mai lau o ngā le whiawhine. Au e te whia uru. O ea e te whaa justai. O le tamaloa o le uru i o le ainga, o le taitai le o le ainga. A le mena e maua e lua ainga. Pe uru le whawhinga i le kamaloa e le uru kamaloa le whia. Ia leo whaasao kungei le whio ngā le kua. E le kai ka ia e siu siu i e lu. E kai kai ka maloa le ainga. E le kai ka ia vinga i ainga. Ai whamena ia le ao te wiso. O le ulu ia o ke wiso o le tamā. O e le tamā le hangi. O le atua le tamā. E ulu ia ke wiso. O le mea whaatonu le tamā. E fai e Yesu, la ta wa Yesu o le ateli o le aro. Na me fai tonu tamā ia Yesu e fai e Yesu. No winga la e taitai le tuol tamā ia Yesu ke wiso. Taitai e Yesu tamā lo lopo tane uma, fai tai tō lua. O wa fai a ba a le fai pui ponga. A pa fine uma e taitai e la tai tō lua, po tamā lo lopo. Maina ia le e te tau no stai. E o stai e tangata lea i le tangata lea taita. Na luinga o e whawhine, i e o stai rau tane. A o e le tane, i e o stai a Yesu. A o Yesu e o stai ron tamā. E pēr o stai tamā i a Yesu ron tamā. E whabera foi no stai tane uma i a Yesu. E whabea foi whawhine no stai ron tane. Ia mausu stai le tasi le tasi. O le porkala melea le atua wa au mai. E tato uma. O stai Yesu ron tamā. O stai tane uma ia Yesu. O stai whawhine uma la tai tolu. I temine i Samoa, e mau tere i o mai Samoa. O se whawhitau li tere lea o neumata o family violence. O tere ta whasi te marorola tai tolua. O fia maua le malo se a wala e ton fite whawhitau. O tere le violence a inga. Whai semina, o whai porkalame tau whai e tau tutu i naro ia le whasi a wao ista maroroa. Pe le alma fua. E le aia se talano mai o le malo le ekalesia. Awa foi o mo meu ngari. Ele se awala se foi por kiki no fai hai. O por kala me le tua, no fai hai le ngari. O ngari mo mua no fai hai le tua, ata mai va. O luai ngari ana tato la la. E si le atu la mama, la male tua le valea. O te malo mo fine. Nei lo tatou lava, to malo fine. O le voila o ele tu spaiela o ai te malo mo fine. E manu ye la inga. E le se tu sio ye le malo. Po se tu sio o ye le foi le malo o vatas. E le se tu sio ye la to veina o te malo mo fine. Na tu spaia mo fai. Ma o te whaapea tu foi United Nations. O le tali o le violence o le e temine whaapea foi New Zealand. O le tali o le violence i ainga.
lai tu tonu o tu spaia. Amen. O lai le kalesia tu sina ele mawhaina maua se tari o le violence le ei te mina i se vana ngaua mai la fio ngā le tua. E wha sao ai, wa tonton folau ai te malo ma le fine. O no sosoni mai la ia lea i le wha pitauri o le violence i tono ai. A wafa wala na tupu le violence e leo stai o fine. O le whaetu te malo o le fine e leo stai. Leo skai kasi, leo skai rua, leo skai kolu, ia fasi. Sau mo le maka o fura. Ia alako mo le kangi aku le fiso leo o fasi ka malo. Ai mafu o manga fasi. O le whaalongo mo le leo skai o fafinge. Ki ngā whai aku kasi whai aku rua ai rai whai e la whai fia poko mo le finge ia. Fia whao ngā whai ronga ia mapa whao wha pia ia o le whai ngā pasi la wau. Kua o mga punga pasi ai whai le skai. Se i longa e mua le skai. Ia o wha manguia ia le luainga. Ale koe o aku se pasi au e se wa ngā wai lo skai. Ai a whai a kele skai ia. O le porku i ale me whaafsaga. Anga ele skai kere o le finge malo sino, solo nguku malo sino fie poko. Ai anga e whaalongo. Ia, o whaamauia, ia le kua lua inga. Ia e al ma whafau i se finge, a whai ko kasi angau, ia le marungari. Ia kumali e ia. A le ale whenga la whai e le o ka malo, wa ave e le whau lulu lua inga. Wa ave le ulu ka malo. Ele uru se finge se ai. E uru ka malo. Ma lie o ke whapeaku, o le meka o le kādi ora, o le family ora le ngā mai e le kua e whai kua e kako ai. E le mwhailanga sui e au, pe sui e se kangaka. O le mea ko mai le kua, ma le wha singonga le kua mo kako uma. Pa o le meka mwhai ele ainga ia, muni kai ai, muskai ai. O le oranga ngā mai e le kua. God, Jesus, husband and wife. E le mwhainan ko sui se si le oranga. O le oranga ai o mai e le kua ka whiora kako mangui ai. E ia maua i se whianga o kako. E nera langi le kumau ka ke orai. O ke whaapea ko e whiwhinge uma o whaapea ngā whaafunga mai le mawhukanga ngepo. Ko anga uskai lo ko rua. A whako alo ko rua o ke alu, o ke alu. A whako ke ngofo, o ke alu, ngofo. A whako ai. O le ala mani mea whai aku ia ke oe, se uskai. Whaafonga whare e kusia e feso e lima, whaupo lokasi rua wha. Se koe whai ka wako. Ia usi ustai le tasi mare matau i le atua. O utofa fini. Ia utofa ustai ia utofa matani. Fa peo no si stai i le li. Ia vai pea no skai le li. Ia fa pe ngā skai le ukang. Mea ngā inga fasi oe ki ngā inga soro pa. Awa mafuoro le skai. Anga e skai. O hai se ka māloa. Se va ngā se ka māloa e se pai ai ngofo via kui oe. Ai a fai se ka māloa fa pe ngā. Se kau mai. Kau fai fai au kau mai ka malo nga fai e se kala fai fai au kongo lo fisa. Kau fai nga mai masi rua le fai ka ai le rua nga ka malo fai ma le lea fai pēna. Al nga alo mai se por kui. Mai se por kui e kau kua lo piko e kua lo fai. Ai fai kui e le kui por kui e o kui e finge. E le se por kui nga e sa mo e ku aika. Le o le pa finge o le alo fai si o ia ai mai. Fa benala fio le kua. E si la le kui o el por kui o kui o le kua. Lo le fenka. Ma fuanga fo nga le ke e vesi. O nga o la ele ka ia kuspa ia. E o sa ili ka ko kuspa ia. O la ka ko paisa ili me la lan. E ku la fio nga le kua le ma ele ka ia. E mo wie ka ko ngali. O le la pika waku le meka o le submit i ke minge. Uskai o le finge ke minge i le kua.
ma le skai me la fe me la kange ake ia so anga le foi la le kua i wali o mea uma i le li e fa pe anga singa mea ke skai mea uma ke skai e le skasi pe lua pe kolu pe fa o mea uma ia e skai ia i o kolu pela la wal mea fa kolu a ve skupe la fa kupe a vai ko ka fe kupe e ka fe kupe a wala fo ia a wala fo ia o se mea la valua inga o ka foi le skai o le foi mea le skai o foi ko fie ia nga fi pa uma pero ka foi le pequeno na o tau fe talinga no ma ko ngiro le penga ila ma yesu ko kai ba ia ko ngiro le penga e fe me pequeno na o fe talinga la valeri ia fa penga fa ia i no ko lua na so fe talinga ke fe kala mai ai o ka ko le fa vai fa ko fie ma sfinka nga mea na fe kala ia ko lava mo fa ia ko lua fai lo wal fe kala ia ko mara mai ia wal le o fioga ma wal fai nga mea ia be fori nga mai pe fai ai pe ke le fie nga ka ko fa ko lua e ka vai fie nga o sa o ko lua ia ke e lo fet mea ia lo fie fai o ke lo ika be ke lo fali fai mo fie nga o mo ko ka le ko lua ia ke e vai aqui ninga mo ia lo ai o lo ska ya al mele lo le ska fai ka ke fa mo ia mai le o al me ko po lo le ska o lo fe se la mga o e fai mena ke mga la fai mga ko malo fai mena mga o ia ke musu la fai mena ko malo ia lo fe kuiairo fe ai ngairo ia ma makaro le saul ki aporko ia fa vesi o ai anga uskai de ai se fa vesi na ko vesi ai a le vo ma ko mo kule le fa si o al kuspaia ole o ke diso uskai mai ka malo vai fa fonga le mai o ka malo sa o aso ia ma sengo o ka malo sa mo wale anga umo po o ka mo ka lo ka i wale lepe umo me umo ka malo o fafinge o pe ko ia va eva ma a o foi ka mo fai le o il kuspaia ma sa ile fi o ngale ko mo ki ki lo ku sole e mo quasi se che era uma fofonga e le ko malo e o fafinge e ko su e fa me o fale ko ia ka mai ma fu ala ia ka ale le ia ka se mangu e fa benga mangu ia e ruai kanga anga fale konga o aka o me foi la ma die kele fa fo me foi le o ku malo e foi uma ministria ka mai ki ma fafinge ma foi pese ma o kalvo mangu ia ale ministria fiu ka foi faia e mangu ia ministria ka malo la ka apisoro ka malo e kongo o le kalesia a o le ma popo ia le ministry of finge ma popo le anga sa ma popo le gorbo a su e ka malo o so e fa ku va ka sia le ka malo e le fi sa o ma fuka ka malo a fa e vol ma fuka ka malo e le o mai a fa ma fuka ka finge o mai o malo fa ka me la ko lu e va ko le no po la me o ku ka malo pe fa mal vale e pe fa mal vale ai le no o ko pa kan roka o ko le mo ia mai pa fonga mai le ku pa kan e ka o ko le mo ia ai le ku pa wo le fa le ko wa ka mai fa lam ka ya le fa ben an ko foi so ke diso o le firma ke diso ko foi ko fa de le ya ka ko mo le ko o le anga ba mai am ka ya ka mai ia ngo ko io e va ai se che lo ko ino e ma fu ma ya ka se me wale o fa ko ma fu ya ka che se ko fo po su ma fico che se ko fo po su ma fico o ia fetala ia tu fo ia atam
Wa e usu stai le upu ala wava, ma ua e ai le la au na o fai atu ai atu oi, na whape atu. E au e te ai, o le mele ua maa lai ai le lau ele o na oi, e te ai ma le ti ngā i aso uma. Saka kamu skai ewa ia akamu, e skai akamu ia ewa. Fa mai wa e usu skai lea. Le upu ala wava. Le upu ala wava. Ia fese mea mo skai ka maro e mo kara finga wapu ai. Saka kamu skai finga i me fai kwa ka maro e fa. Al mele o skai akamu ia ewa. Se seu mai mal meo. Ia era sa o e kara vite wale lepe uma mea uma lala. O fa fika ula ngai ai vai wala e programe. E manguia programe fa fi e manguia programe o sama ka mai bo ko bo. Ale la vai ka fa solo va ka malo. E manguia la ko mafkan. Fi wal me ka foi ko mafkan ka malo ai. E ase manguia o ai. Ai lea, o moro o mo kalunga koe na sunga. Palo le mai na sunga ka malo. Se o yanga o ke al luainga. A o ko ia fie. E kua ia ia ke oi. Anga e lei, se mongu e lei luai. Anga e makala, se mongu o kua wha mongu ia le kua kongo luai. Pa fonga mai na sunga kani. O oe, mai uskai e fie. O luku langa whauru. E mo ia wha mai e kele o kaka. There's no such thing a born leader. Au ke whai aku ia ke oe. You are a natural born leader. Amen. E ke whangau me lo eol kama. O mau ki ngoa o eol keka. You will be a leader tomorrow. Maybe not now, but you will become a leader tomorrow. Kei mi a whaero korua. Pa bea oe keka. E ki keika ia lo wainga. So kau lao e kau whai tekilo kofi whai ka. A ere ka o veinga lo kofi kai kai. O se kai kai le le ma se kai kai le anga. O le amuni muri e ngai whawhinga ma kamai. A whai ke mama lama ke minge. Ia kau mwhai ngai e whabenga. O ngā build up lo ka ngaka vea o ma kai kai se aso. You are a born leader. One day you'll become a leader of your own home. E siri nā o sa aungi ma e ka penga iai. E se keimi e vei o ma se kai kai kongo se anu. O ale upunga o puru, o lunguinga o le kai kai. A e fia mama lama le meka o le kai kai o le tane. I le vama lona tōrua pola nā vā. I le laka mwhai wha mama lama kuia ke oe. E whare rei wahenga o le kofi kai kai, o lo o vea he o e makai kai kongo le ainga nga. O me voi e wha, e kakawa ngā diari mai i kongo le ainga. A le ma whainga e vai me e wha, alonga winga. O le ngai e kanka e wha maongi kongo le ainga. Po le ki ngā, po le whangau. A me e wha e loa e lo kai kai, mo lo le kai kai, mo lo fia kai kai, kawa ka o o kai kai e kiri kai kai e se kai kai ana me fa me e fa i ro o kai kai me mo o kai kai e ka ngari poki uma e information no lai po a me ku lai ka uma kai kai e lo uma o me nga ku ko ngoro wai ka e nga al fin se me ke o e le nganga al whangau me alo kupu la ko vai ao. E kaua e loa uma me uma. Lo winga e receive information. So the information me la kupu la inga e ki loa uma. E sa. Nga e whenga lunga ki ngā li poki me al whangau. Whenga lunga al whangau li poki me la kupu la ko vai. Ia o e la. O la mkawa i ono wha. Uma receive information mo mua. O le makawa i ora lua o e whapenganga waku whai ua. A whai se whawhikau ni whangau, waku e whai ua le whawhikau ni whangau. A whai whawhikau ni lo konua, o e wakua le whawhikau ni, o e wakua le kani le whawhikau ni le whinge. O la makawa i o inga whakaika. Receive information, make decision. Mo mai ia se mkawa i oi po se mkawa upu
i le ainga o e mo kua kari lo e ke ngofo ma le kari o le ka upe kula i mai pe ese le kama markengi o e fuole se senga nga e ke awinga mai uma kama markengi lo kalimo lo wafi ia ma e fai ai o le ama ka upe ka whala ngolu e se ia o le ama ia ka fai no sao ngai lo le kuku o ia e koe ka ngofo ma lepe wa ke markengi ai o se malai o kasi nga ka fai o lungo lua ka malo ka fai o mo receive information ma ka fai o lungo lua make decision o e ke fai decision ma ka fai o lungo koru e ke fai o e ka malo la inga o le mai direction la inga o mai fa solo mai pola le ka yala pola ala pola me ka yala inga la inga lunga a fai au Samoa ka kuo Samoa, a fai au New Zealand ka kuo New Zealand, a fai ka ke ngofo, a fai la o, ia ma e fai aku ia ka kuo ngofo nge kemi ei, ia ka kuo mau New Zealand, i le lockdown ei, se fa penganga, umang ka kuo vai le kuo pola le lock up pola iai, a si ka kuo lockdown ei New Zealand, ia o te sisa nanga fai ka malo, ai le or via alu al fin Samoa kan ya de ai o ki kan mai mo ro maka e ka un fai ka malo fai ua ai le kan o e via alu o ya koto ma ko me la inga o Samoa de ai fai o ka malo me ke lo ma wi lo ai wa o le u la inga o le me ro ko nga o le me ka u bo me ka o le me ro fa o e initiating action o la inga o e whaka huinga kai me pai e le ma le mea i lo me wele le e whapa e whawhinga ngā maka o se mea e whapa e whinga le hai a whai a o e uru la inga e alua o e a maka mea e kere e whai o ro whai kongu i a kau whai ke a maka mea la ngā e le o mamalama e e whinga ma le whangau e e maka fai oi al mo le uru e re ngā o fia uru ai re fai a maka fai oi o maka fai oi whala ngā la sunga ka manoa fai a ol kong ia ma maka oi re wha pia e fai au kong e re kia ia e ki ngā inga i se fai le ai e kia aru fai a ma oe e wha pia ngā wha ki o mea ngā e wha e kei lo ai o oe o le uru o le ai ahora que me lo más information por la media popular no venga o la nga ma que ia ma que fa lo ma ko ma ko ma le me se me o ka wa ku ya ke e que iba mai o mai tinha ya nga mo so le nga fácil para vir a wa nga para vir ia ko que kira o ko mai ai mo fin ka wa ku ya e musu le kinki ka wa kula na ko mai lao ai ma foi já ele foi ao ka foi o fa kama o o kama o le u lai mo information lai fai foi lo ko lua o ke nga se me ka o ke nga ka fa nga ke o me o kupu ka fa ka o me me o me ke ka o mai ke min sa mai ka ile nga po la ke min sa wai o le ban po ka o mai min sa ke min sa wai la ka le wa o feda ye siri ye sole feda e nga po o le ban po ko sa ya o si kama ele ke ai ye me por al ke min sa wai ki pe sa le ban po ka su lua ka si ka le lua ele ke ya siri e lo nga fi po feda ye me nga le ua ho ke lo me o nga mafua le o fia lo ka fa yo fa ka ma sia ka mo fa e siri lo ko lo ma fu e siri lo fa o nga lo ai fa wa u lo ka fa yo fa ka ma sia inga ia fa be nga o li poki mai e lo fa ku ma lo fa u me uma ya ko inga fa le se fu fa pai mo foi filinga me ka un fili pola me ka un fa
e lo ai o le ulu le ai e a pai nga ma ke o ke fa ia me ngai nga le paua me ke mo le me ngai o so ke ku ia me e o le sia nga e ko ke e ku fu o le nga so le me va fo me lo su ko ma a fa ia o e o le ulu le ai ia fa kingo lo ka fa i fa a wa o le al falkua a wa o le lo ko lu ma la fa nga i ku langa fa a wa nga ke se me ya ke o fa i lo ma ku me o mo lo ku pu ko ngolai ina ia va pe nga no secret in the family i lo uma ma uma la ia o e me lo ku pu lai ia ma fa e se fa nga ia ma le si me fa ia plan pa penga o fa ko mo lu mga e sa inga mo se le sa inga ia fa penga o lo so fu malo ia ma o fi mo fa a wala e mo plan a misi plan e al plan p inga lo mo fo nga li ki ale mo se me se plan fa ia fa penga lo fa le ku la inga a o me la wa o fie ia e lo pa wa me o le ska nga le ska ia me fa me ko ma play the supportive role o ma o ia le ka maro support a wa ma e fa be la be o fo e fa ka ke fa be nga ke e ko lu e me nga ko foi a wa ka nga mo ko lu foi ko lu nga ma wi ai foi pa fa i ka so le o anga ka kalo i le kua o le mea lama e whaia ka maa roma le whine o le ka kalo i mea uma lua inga whia whaia po la se por kalame whia whai ka kalo i le kua pa ka ere nga por kalame le kalo ia o wha penga lea o wha kung fulau mai le kua la wala e whai ki wai o le mea lea kupu e ungari e leo paleng o le whainga kāhol ngā o kam whainga o miunari inga ia ola mole whalanga o whakue le paring whainga kākelenga o skai i whiwhinge whaola inga i se kamaro e le whaola inga a wāma kua e se e sea kei pēa le se e se le vaima le pensingi po le vaima le pensingi ma le kalsingi e whape ngale se senga o le kamaro e whaola inga ma le kamaro e le whaola inga ia ma le whawhinge o whaola inga fia le ifala e mo kwa ese se a me ero mai o ka ko a o mo mo la le o la o kom foi so ye ku ya ke o lu inga o lu inga i lu i lo o le ma fo ke le ke le fa fica o ko mo ai o nga o ka ko mo ai nga foi le a foi o kamaro fa le inga ia le fa le inga fi ia pe o whalinga le kama le fia le whalinga kamaro koe whinga kāke a mei sila o ka upu le luska whinga kāke le se fia o whalinga koe luska is kamaro e le whalinga whinga e la wa venga luska ia kuia ke oe ke le whalinga ke le ikaria Yesu a ui lea ia ka whai pe whai luska ki le ia lumo ingi e ka maloa nga e pupula e ka maloa nga e loa ele i whaara inga ka maloa e lu pupula ia so le mele ka whai pe ke uska a wao e le te polo te se o le folo a o e nga e alu mamarama ka maloa nga e le whaara inga nga e alu a ia mele osa uska i pe mele nga whaka ka maloa ia kio a e ki ngai hoi ma porkui o ka maloa ia osa awa ngai alu mo ingi ngai alu pura ia ngai loa ele fala ngai alu ia o sa kar le ko ngai fala ngai chaso ole kamaro le ko fala ngai ma o ele fi o fala ngai o kamale leila kamanga kula wele wa o khasi fukia ma lo bele fa ola fala ngai kamaro fala ngai fi ia ko angalo ma kwa keure le lua inga mwhai whale iska malo. Ma e ko anga le uska. Nara ma me whakon ka malo e koe. Whawe e whai. Ia mwhape nganga ma wia i stuai.
anga ele fai ngo fiel me lo o foi ai Samoa e me la fai ai Samoa ko fai kala mo se ungali e fa inga le si ele fa inga le ala ka fai ai o que mo ko fina la loku nge e pope uma ko ko ala ko le la loku lo si set ai loku ko malo no pope o ngela nga bevesi o manga ko malo e loku fine o lo pope ai le ko manga o fine ko lo pope la lo ko e ala me o fai e o ko foi saulo e ka la sunga fa venga ala me la ko fai he o mako le ko fio i lo ko mako ko lo mako fio mai le ko subsenta e ai le manga o ko malo e o mai le ko subsenta la fio o lo pope e a o ke e anga fa fine lo vai o mo fai lo ska o mo lo pope a fai o fa ko o ko mai ai ke lo pope o e be lo ko lo nga el pula ai ke mama ma lo ko lo nga o foi lo pe ngai e singa era un sky lo que malo ma caro ya Yesu a mon ya se ya la so digo ile su loco io che malo ko lunga la o ve mo ko ingo le kale si ke mi kasinga ko inga esere a unga le kale si a ko inga o kama lo ko pope uma la o lo ko uma le o si presenta la ua vela ko ma alra le kale si aja wala o li liu le ko kakangi al liu ma foi le ko ka kia e se uma wala le ko ngali liu la ko me vola le o sai o fi o sky no ko lua pe fa o nga ua fa la inga lo ko kai mi ange o ko ka mo fai o ia so se mea fa ko lo e fa lo mai alo fai o fa muia le ko lo ai a wa fo o nga u fa le si ko muia o e go fo te ka malo o fa le nga ele ko por ku yo a nga u fa be nga o lo fi mai o lo muia a wa fo o malo lo mai no kingo le fas pe ia nga o le ko fa si o ia me voi le vi Yesu pa kai fa o ka ai o se mea o ke fa pe aku ya ke o finga ka ke le uskai o fa finge ke chao kalia Yesu fa o fo winga ai ko uskai ka malo e le kalia Yesu finga ke kwa finga na me o nge ma fuanga e nga finga ma fuanga e nga finga ka malo e le fa la inga ai ma ngai ke le pa fo fala inga o fi o menge e finka o le kange ngai ke lungo por ka malonga ke lungo o io le ulu luai e ka ngai o sky e so se me o para me fa guanga fa ku o sai pe me uma fe me fai sky kalo le ko so sonia ke o che o ke me fala inga ska malonga wa fala inga ka malonga o que paga mulinga foi não fala inga ka malonga pa o que me fala inga a me se pensa que momua pensa que malonga que não foi ele fa mangalo inga Yesu anga sala pa ele foi momua yo que ka foi poiva ele fa mangalo Yesu ele fa mai inga sala que malonga ka ngolo man a fai tātou te whaaria tātou wang sala. E whaamaoni o ia. Mane ami o tonu e whaamangalo ia tātou wang sala. Ma whaamama mai ia i tātou i ami o le tonu umala. E whaamai ngā sala ka malonga. Mea ngā e ngā whaika. E le o whaamai ngā ka malonga ngā sala. A whai ang sala ngā whai kaimia o kuanga. Ia ngā e whai ae o mai kaimia. Nga mi pio ai o mai mi e fica que não ska ia logo yang e lima fa por su fa le la pica le si le me fica que ia se que malo ele fa la inga o ko ska ia se fia o fa la inga fica que
e moni o te whaiantu ia te uto o le whaalongo mai la upu ma tali tonu ia te ia nana awina mai au o ia te ia le ola e whaababau le o foi na whaasaleina o ia o atu ia le ola sai le oti ma fuor finka o nga sky finga ya o pefe o se kamalo e falenga o nga e okia o e okipia ke i ola nga le mangokia me nga fe o o fai venga ele loa ele i maua o nga ke le loa ya kai pe le va foi le fa ko ko ma le loa ko ya la fo la u ave va ele ko e maua so lo venga ala su kamalo ngai ke o kia ke le ola ngai ke le loa i maua i maua o ngai le loa al kala Yesu fo mai Yesu a fai ke kalia o mai kan kong mai akau e winga e ola o e fo mai wa e sao mai le o kinga e i le ola wa e o i le ola sa e hoki ke wa fa ola o winga la fai o ka mai ke le fa ke le kalia fa ka ngai ke okia e mangoki uma me uma ke fai le se me ngongi ola o iai ma ngongi e le foi se manguia o ia ke o ma le lo e fai se mafa upu ia la fai upu sa o upu nga e le fa pe foi a me ka ua fe o le fio nga le kuia ku sa o ia ke o e le fa o inga ke le ola e ke le ilo o lo kono e le sa fe nga inga fai mai Yesu o fenga inga le i o le peru e valu ko pu o su ko le ai so fenga inga fai mai Yesu le foi se ko blanga o fai mai Yesu a fonga la feita wina awa ana sao ona le le fenga inga mo po wale sa i Yesu no lua awa o e ia o le sao le na mo ona feita la yatu le o ia ya te lato o lo feita la mai le fauta mai e o mai o naso o te osi ai se whenga ingo fōu mare a ingo Israel a toa mare a ingo Yuta e le peo le whenga inga na o whaia ma o lātou tamā i le ason o tamo tuai o lātou lima e taita iatu ia te i lātou nei le nuo ai kupito wa o whetalai mai le ri na le tu maui lātou i la whenga inga o na o tu la fwa ia i lea ia te i lātou a o le whenga inga le nei o te whaia mare a ingo Israel pe ama vai atu yaso o lo fetalai mai ai leri o te tu inatu o tu la fondo yo la tu mafu fau mo tu sia yo la tu loto e fai fo ia o mo la tu tu e fai fo i la tu mo nu la tu te le o fo fo taitasi i le la te tua oi ma taitasi i lo no so e fa pe atu ye e go leri a wa e go a o tangata o malava o tangata nu atu amari a wa o te fa mangalo ya la tu wa biuleanga o te le toi mana tua fo ia la tu wang sala mo la tu soli tu la fono o lana fetalainga lea o le whengenga fo ua tau tua iai e ia o le ua mua mua a o le mea ua tau tua i ma ua tau au ina mai vai o na lata lea ina mawai io le simena o le tane le te le feso le whengenga mai Yesu whenga le stangata o na maone manuia mai le atua pe a fai le o sia se penga inga mai Yesu o na whenga inga fou le o tatu iai o le whenga inga na o sia Yesu o na inga la aere te lia Yesu e te lia le whenga inga le foi la te lua tali suanga la fai mai Yesu e pe e sa noanga Yesu ko mai o lo tu fai toa tu ai se tala mai o te ulu atu mati tali sua mai ia o ia foi mau e o Yesu lua tali suanga mai Yesu Maria mai ala sunga altane e isa o si nga fenga de foi sta suanga foi maleri Paulo mena o me ayara ai au mau me ai e de inisi me trato mena de moelo malos ana fa peo e te dia Yesu e sai nier fenga la na sa me me tele e matango fie vi ai de tua o le si me i fai e tangata tane re te dir faltanga
O lo tu sia le lua ko ni tum tau pa lima pa suma mal. Fai tau. O mea o mo fo'i mai le atua ia. Wa umo na whaale leia e io i tātou ia te e taru Iesu Keriso. Wa tuina mai fo'i ia te i mātou le ngā luenga o le le. Ele i lua le leia, e se te whaale leia o e lumo le atua. Nā lava e awai me le atua e awe. O e o le tangata le hanga. Ele o e tangata le lei. Se longa lava e te pai a Iesu o le lei le o e vai le atua. Aisa, whama o Iesu na sauna te whele le leinga o tātou ma le atua. Se longa la te talia Iesu, na e talia le leinga sau Iesu e whai, whale lei tātou ma le ri. O na fia mai leo le atua ia, wa le lei o e lumo le atua, le vai le atua, ma tira whanga le atua. Ona o Iesu Keriso, a whai kere kari Iesu. Ele o se ka le vai le atua. O ka le hanga. A mi o le hanga makanga. E mo mia lo me ia nga ia fufu ia ngi fifiringa la sunga ka ma. Ia po la sunga ka ma lo ai no nga. Ele tu si dale kaltia ta po to fo po suma le ono. Kaltia to fa po lo ono fa tau la fa tau. Awa o ata li o le atua o tō umalawa i le whātua tua i a Keriso Iesu. O lo le kari o Iesu, e le ka ue o se kari o le aku. O le kari o ki aporo. E le o se kari o le aku. Fai o le kari o le aku, ape mai o le suri whakasi mo Keriso. Ngā la le o se kari o le aku, o le kari o ki aporo, e mo kua i le fia le aku i akira. E le fia si sira foi le kua i au mea fai. Anga o ka manoa, kere kari e inga le whaokanga, kere maha o e kari e su e me mari whaora. E le oe po sa kari o le akua. Oe o le kari o ki aporo. So le. Si le au ngā ora ki o lai pia whai le oe sa kari o le akua. A whai oe sa kari o ki aporo. O so o le au ngā. O lawangi me se lima e waku e kaunga e sosongi aku ia kia. Ale kele o me e o ko ni to mo ta mo fa puelua. La fa fonga la fita wino. O la matusile nei le ka le sia le atua o lo ikonito. O ia wa whapa ina ia Keriso Iesu. Wa wala wina e whai me tangata pa ia. Ato uma mai wala watu le swaforo tātu o Iesu Keriso i mea uma. O lala. O le au pa ia. E le o ka ua o se ka pa ia. Saro ka ua rau sunga o ka lau fa ia e le se ka pa ia. Fai ka kere lala o ngā whapenga, whapenga me ia. Anga mafua mai a, e le aise o singa penga inga mwhai mai Iesu. O ka maa makua i le fia le akua ia, e le sekari o le akua, kere lua le leima le akua. O, e le o se ka pa ia, o ka whapenga o ngā whahinga le whaia le akua. Aso uma ke o lai. E le fia le akua si sile ia ke o. Whapea foi la ma me o i o ngā kulanga ke whero i moe. E le ngā kula o le akua, ngā kula o akama ewa. Ngā kula pa u. E le ngā kula e muia. Pea whai ke whie loa mo mea o ngā kula. O ngā e ro whamakawa e peso e whā. Whai upa lua whā, o lua koruma lua whā. Whā whonga whai a whai ka waku. A ia tue fota ina mana o tō roto. Mai o ofu o tō tangata fōu. Ua whai e fōringa i le atua. I le ami o tonu, ma le ami o le nei e wha maoni. O le tangata fōu e fōringa i le atua. E ami o tonu ma wha maoni ma le pa ia. Ia au fōringa ke fōringa ai. E ring fōringa o le akua. Pa umakula le upu whapea. O le ala le mea a whai hei pe a whai e kua i ngā fōringa le fōringa he ka māroa o e kire i whaorainga. O le kari. O lou whaorainga loa. Ka lia loa Iesu e we marim whaora. O le kangi. O le ulu le ainga. A pa ia le ulu, pa ia le la. A whai manguia mai le ulu, manguia fwoi e ki wako. A whai ala ke rei whaorainga. E rei whaorainga fwoi ku wainga ako.
Kalo fai si fingi me tanga panga. O ia ainga, whaare inga umal fingi mal whanga, o e koe ala ka mara e lei whaare. Ala me la whai kuia. O le whai kahonga o se ainga whapenga. O ni ea kam whai whaale, ea kum kam whai kuia, la pakai si fingi. A wasi fingi e la o whaare inga mro malang whanga o. Ai koe a o e ke lei whaare. Le ala o ka o le whinga kāia ngau skai tu whinga i ao. Pea vai ke le whare. Ngā pāua le kari o le koe ngā merea, kari o le whalka. Kari o le usunga le whalka. Ma o le kako le songa mua ngā mō ngāri. O le kari e inga o le kamaro o le whalka. A whai e le kari o le whinga le whalka, kari o le whalka. Penkahunga e uskai no kolua wanga ke fali al mafuanga renga por kuio el kamaro o ke le fali a le kali ala le mele al fali ngalo fali ngalo ke mian ke kria yesu e mali paula a fai ke mga fai ya para kai me kala la fai le tuol tama o tanga sala e fa mangalo au inga sala umano o fai o lava le toto Yesu o malingi lunga satau o te mangalo ai te tala lo loto fio mai Yesu ve mali mfaola o fatu tua ya te oe o te lia oe le asul nei faola mai ya te o te lia oe Yesu te lia mai lau warau o ke viso o warau tua amene ia whaftai a whaina e whia te taro lea ia anaua te lia whautanga o i foi a matai se a inga manuia a vai te mana e manuia lo whanau manuia lo ainga e a matai a ke viso e le a matai se loto e le a matai se tangata pa ia a matai a Yesu ke viso a iai lo Yesu se ainga fa mai rana pese o se ainga fia a iai Yesu se ainga mere whaftai atu tato maftanga ungali wa amataria nei po mo fata no nei po so foi Yesu amene